Ase igoro yao tintari gokwana siasa, lakini ngocha goonchokana na tore imaa ntoigwete eki abanto bagokwana. Abanto magega yao bore Fred bakoa bare chikura. Nonye chipaereksoni chionsi chia Nyamira twaonchokananire, mwaakera timu eria ende y'abanto baria abaibi. Abanto baria bagenda kominyoka ne chindege igoro aa, ne chibesa chiaito chia saa, chibesa chiaito chi'echae bonus. Naki tokobatebia, Saitani asi arambe, arambe! Nyamokoro oigwete? Abanto baito, onye oiranire nyamoko oirane ase omogusii, tokore egasi amo tobeke efureti ekerogo. Omate ekero tokorigia ekerogo, mobasa kobuga ng'a necheche. Tiga torigie ekerogo intwe, abanto bache gotenena gesieri. Goika tobe amo, oyotari naintwe natache ase tore. Goika tobe amo torigerie Fred chikura. Yaani onye bogere buna twagenda bogere bamoitabire. Goika oyo bamoitabire. Lakini onyore abagusii mbare bange chisese. Yaani naki oragende egasi tobwate chidirection ng'a Ruto okonye. Yaani Ruto okonye gusii ng'a eparty eria yabaibire. Ng'a Ruto okonya oire chibesa korwa Nairobi ochie gosareria Fred. Ya esikimu iga aria ekero Fred yarenge eminister. Gose nere obegete chirabi chionsi pi oo? Ng'aki morakore mwakere omonto o Ruto atanye gokora kende nere orarie esikimu? Eye namatemu toire. Eye enge motu. Eye nesegi ya Ruto na Matiang'i. Yaani momanye goakera omonto o Ruto, momanye goakera omonto Kasongo. Etogoakera omonto ore ase epati y'omogusii, ntoche konyora aibu ng'a Matiang'i omoiru sobo. Moche korwa aria, moche korwa esikimu gochia bwoye, korwa esikimu aria, korwa Nyansiongo gochia bwoye, momanye korika engaseti ng'a Matiang'i abuetwe. Igo ntaete mbatome buna omogusii onde bwensi ore aa, obwate ekura gose omoiri oye ase chipaera egesaku giaito, aake chisimi, mbatome gaki, motebe ng'a epati ya Ruto teira kerogo kende gionsi, ekerogo kia nyamaiya mwakere omwana oria, oria omwana nare omura omwabo atiete. Omwana oria tokogenda Nyansiongo twakere bogusu. Tokogenda ekerenyo twakere omonto oito. Goikera abwo tiga.